labangso press meet kehang nangkok athe lapu henlo. Nelitum social media along nelitum thekdam longlo. Kedamtang arni Assam Public Service mate Assam Public Service Commission mate APSC labangso anghoi abang paklanglo. Halabangso anghoi along pen STH atum bang kethom apharman hadak reserve dolo lapen inut arlosomar aphan panong pilo bangphli total. Sitame pini nelitum thekdam longlo, la bang kethom vet angbong pen isi a-post abangke STH kali atum aphan pidet, halabang atum thekdam longlo. Lasi koson pensi, kopi apotsi lapuson nangplangdetlo? Laso a-public service abang itum kelongvek nangji a-an van abang anut kaprek akhei along damji. Sitame pini arni an sita Karbi Anglong along penang an hamphang asong do. Dak social organization pen chenglok, political party pen chenglok, penang an asong do. Sitame nelitum alanglitum pen labangso aron re pen itum STH labangso agota abang anut kaprek akhei aphan kipidamdet theklonglok sita alangtum angho chingpu vangvedet, ase angtong chingpu vangvedet. Nelitum akemang hudolo. Nelitum mathalo, Karbi Anglong hamphang asong dopik lapen political party ta penang an do pusi alanglitum pen chesongji bon pusi nelitum inghong bomlang sita, pini arni an sita nelitum thekdam longledet. STH agota angbong pen bang kethom pen arlosomar he inut, laso angbong pen inut Partha Pritom Barua, alangli ke STH agota pensi alangli ke labangso public service abangke alang cheraidetlo. Assam Public Service abang cheraidetlo. Lake itum inglong akhei atum kelongvek nangji anghoi abangsi alangliphan pidetlo lake. Lake aron re lake. Alangli ke OBC. Lasi nelitum ahin pen kejongdang kangtung mate kachingri kangtung ke lahelo. Lapuson itum a-an van nangkithi jok ahut Karbi Anglong arat mate keja atum do-an ingsamri nangne pu abangsi neli ke Karbi Anglong arat aphan chingri kangtung. Pini ilitum inglong akhei atum ta lo kacharli thekser thekser dolo. Ilitum ke-ong doi lapu ta kali, anghoi ta nangkepi ta nangpanong pi ta. Bang inghoi kethom vet lapen arlosomar inut panong pi do. Sita OBC atum aphan itum langdam pulote itum thekdam longji bang 23 halatum ke panong pi do sorkar pen. Lapen arloso aphan, arlosomar aphan ke bang throksi. Lake ilitum pen alangtum chepangbar masi uni. Anghoi ta alangtum si onglo. La-an angbong itum ke bang kethom vet angbong sita inut abang kangkona isi anghoi abang kangkona thidun thijok lang. Partha Pritom Barua pu. Alangli ke konat penlo, Rajabari, Jorhat asor. Si kosonsi pini Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum langdun prong lo labangso ko. Kopi apotlo ingsamdunri mate alangtum thekdam longledet ma? Thekdam longle pu itum kroidam un-e. Nelitum ningkan rong asor nang theklong longle. Alangtum kosonsi det keja atum theklongledetpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum a-responsible thepik. Jongsi non ason ilitum STH agota abang anut kaprek akhei atum nangthi ponbom, nangthi ponbomlo pulote itum inglong akhei atum konat kereng lang ke? Itum inglong akhei atum kethek kere a-osomar atum konatlo kopilo keklempo ke? Pini arni itum thekdam longlo alangtum labangso civil service aphan kachepalongdun aphan abang dote sangse Kam, lo kacharli kachepeduk. Itum thekdam longlo. Lasi, lapuson itum an van nangkithidet ahut, Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum amek jangdung ke. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung. Immediate alangliphan labangso anghoi pen terek nangji. La STH agota alangliphan pa-enjoy long nangne. Lake ingthin kelang no pu alam kali lake. Itum an van ba anu kaprek kosonsi kepipo. Athe itum akhei atum ta, inglong akhei atum ta kangchir pensi kedo non. Kangchir thektik pensi kedo. Lapuson kangchir thektik ahutsi ako itum an van nangthipon lang pu ke lake. Ining arong meme alam kali lake. Lasi hamphang asong do-an aphan ta kachiningri kangtung lalo, nangtum social media hoi pen. Alangli, nanglitum ta labangso alam abang munthi parsik ra, kopine step kedengji aphansi nangtum aphan ta nangchiningri ponlo. Lake komane jongjong ale aphan chot lapu kali lake, khei aphan lake. Athe lake khei si kanohok lake, STH lake. Jim inglong akhei aphansi isi kanohok ketangji lake. Pini itum thekdam longlo. Nelitum APHLC ameiphu aphan ke kopine ason ta alam pulo tangte press meet kangni ta. Mane itum chimin mepin a press meet kangni itum thekdam longlo. Sita non son itum an van nangkithidet ahut konatsi alangtum ke kedam laplo. ST Morcha ta do dak itum lo. ST Morcha atum konatlo kedo pini. Kopi apotsi alangtum ase angtong chibidun hai bang betul labangso la, lapuson itum an van nangkithidet ahut. Labang kedamtang thekdam lo la Dimasa Student Union atum ta. Nelitum ameiphu aphan aki lake aki chokche thang ta ave. Just isi lake, tengne krang ma ningjedet pu aphan. Hala Dimasa atum Dimasa along kevang ningkan asapso lake ketengne pu aphan lake. La-an ta alangliphan ke efegi ta burning la Dimasa Student Union atum ta. Sitame pini lapuson STH agota bang nanghupondet ahut ke, bang nangthipon jong ke Dimasa Student Union ta konatlo pini kedo. Pilo Dimasa atum STH kali mante. Kopi apot. Halabangso question ke neli alangtum aphan arjudun. Kedamtang arni BJP atum Karbi atum recho ave pu ningjedet aphi sita ingsamri kente. Pini arni kopi apotlo te itum, ilitum an van nangthipon jong ahut alangtum kopi apotsi ingsamrilo. Manghui me. Ta J I Kathar akehai jong ba APHLC party si kopine ason bak pulote press meet kangni nangkangton nangkangthi nangkapindrem abachu bachu. Chelang dam ta chelang dak laso puson ni tika mo. Sa pini itum Karbi angbong recho ave pu BJP asong japu atum ningjedak aphi sita ingsamdunri hamphang asong do-an ta. Lapen ke ilitum STH labangso itum kelongvit nangji anghoi itum aphan nangthipon jok aphi anta alanglitum ta ingsamdunri. Lasi lake ningduk meme alam lake. Lasi nelitum authority aphan kachiningri kangtung, ke-appeal kangtung ke lahelo. Immediate la Partho Pritom Barua aphan labangso anghoi pen alangliphan terek vek nangji. Lahelo nelitum arjudun ke. Lapen lake nelitum jongjong aphan kali lake khei aphansi nelitum matha damsi labangso alam ningje. Adun alam. Pini Karbi Anglong along border alam pen penang an huri sai itum thekdam longlo. Ladak sitame itum Karbi Anglong hamphang asong atum dopik sita ingsamdunri asong itum thekdam longlo. Nonghejong Umkhirmi along ta itum Karbi atum katiki ahanso phurpilap phurpilap lo. Delong hem ri ta me kaipilap lo. Sa pini arni anta labangso alam kepangsamji aphan, labangso border aputhak permanent solution kevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai kedeng. La-anchot kelang Duar Amla keparlo hala keche atum thurpaksi Duar Amla chitim ke Nagaon si parlodet nangji pusi alang kehang kataram tu. Media along thekdam long, aning kethip rung, erset rung set, bang arlosomar atum kachisong. Duar Amla chitim ke lake bang ke Nagaon si pondet nangji, lake Nagaon lake Karbi Anglong kali. Lapu-an bang asahos kachepathe pen lapuson bang kehang ketaram ahut seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kejari atum kethe keding atum langdun rong. Labangso permanent solution aphan pini alangtum keklemji aphan sai kedeng itum thekdam longledet abang ke ningduk meme alam. Rat atum alangtum aphan kangvai kopi aphan lo. Det kepajokji aphan kali ma kalai. Det kejai aphansi rat atum alangtum kepehai pu mati. Alangtum non council along anghoi tin kangni ta halabangso anghoi ke alangtum jongjong aphan lagi pi kali ke rat. Rat akan kepachunji aphan, Karbi Anglong akesung kepajokji aphan, Karbi Anglong alongle phelang kepajokji aphansi alangtum aphan rat atum ke kangvai ke. Tangte kopi apot pini lapuson border along suluk sudak atomon nangkedokok ahut seta alangtum kepangsamji aphan permanent itum a-solution kelongji aphan alangtum sai dengdedet. Border alam ke non chot apelo ke. Penang an aningkan si lake lason an kotona kenangdobomlo. Tapi apot pini arni anta alangtum sai dengdedet ke. Rat atum arju atum klembomlo, dambomlo, lanchot. Klembomlo, dambomlo, la chokche. Akam si paklang nangji. Alam le ningje seta akam avedet te akechitang. Lasi nelitum alangtum aphan chunri kangtung ke lahelo. Prapjin pen la border abang ta alangtum permanent solution kevanji aphansi alangtum chunri pon labangso along lam pen alangtum media ahoi pen. Lapen lason thaksi itum chini, pini Karbi Anglong arat hangjo kangchir pensi pini se kechelangji aphan, dak itum se kechelangji aphan itum akhei atum tangka kave se kechelang le pen apran kedam atum dopiklo non. An kecholongle hangjo lasonsi nonke an kechoram, sang adon don sang kechoram lasonsi itum rong ke theklonglo nonke. Kopi apot lason nangplangdet ke? Non barikha ahut hem kedum ave. Osomar atum aphan fees kipi ave. Me lang mesen pi kethe lapuson a-situation itum chetongpi khangjang non Karbi Anglong along. Lasi keja atum a-responsible thepi. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan helo Karbi Anglong arat nta aning kechethe ke. Pi apot, ahokpet ta council along tangka avedet ma lo. Inglong akhei aphan kepajokji aphan, inglong akhei aphan kepangkrangji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council angkro along tangka avedet khangjang ma. Itum chini ke arjulong ke ante, thekdamlong ke ante, tangka nanglibom arjulong ke ante, lahai atangka konatlo kedam la. Pini itum dak Diphu market along itum thekdamlonglo, hormu ador nangkeso. Aphrang sika 25 asabun nonke phokep sokep nonle tanglo. Aphrang sika 20 pen kelong ahormu nonke phokep sokep nonle tanglo. Lasonsi non itum chetong nanglo. Tangte lahai keduk kesung komatlo pajok ke. Non keja atum, elected member atum jongsi klemkle pute komatlo keklem pu ke ante. Lasi nelitum ahin pen chunri kangtung ke lahelo. Nanglitum prapjin pen number 1 abang ke amuhen liki butang, labangso a Pritam Barua aphan, Partha Pritam Barua aphan, labangso anghoi pen terek nangpo, STH aphansi lake abang aphansi pi nangpo. Lapen ke la border a-problem abang ke prapjin pen alangtum la klemdek nangpo. Ako klemdek thek pute surrender den keklem thek atum do paklem nang. Neli kipuji abang ke la. Lasi nelitum nangtum aphan pini press meet nangkehang athe ta lahelo. Ardi kipi mate nelitum important abang ke non jongsi lapuson itum kelong nangji an van ta bahan pibom lang pulote itum kerengdunji atovar amatsi avelo lake. Lalo. Snell tum pen kopine kartuni sonto tari tame. Tangte ithelang. Kopuson pensi ST a-quota pen le OBC abangphu nangchejok longloklo labangso aputhak nanghin pen pilo puji athe, ST atum halabangso APSC ke-un a-quality avedetlo ma? klem un a quality avedet. Lason avedet pu abang ke lake a question masi lake raise ave ke lake. Itum inglong akhei atum thekser thekser riso ejang atum dolo. Neliphan birta nangpilo. Nelitum ning dukpiklo laso apot pu. Anut anut birta nangpilo neliphan. Ilitum kelongdun nangji atum do, ke-un atum ta do, seta longledet. Lasi la APHLC alam chethan damlote dak hedi isi ghotona thepik do lake. Ghotona thepik do. Lasi amutpi alam abang ke dak Karbi Anglong along abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council keja atum responsible thepik lapen Dima Hasao keja atum responsible thepik. Are mathatha lake ho, approve ta dolo ke lake, nangtum nangdun jo. Lake patu jo hormu lo de klangdak lake di ho. Kopi apor alangtum la klangdak aphi seta alangtum ingsamdunri ke ante. People of Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum chakong avedetlo ma laso aputhak atum kechingvai aphan Assam sorkar pen. Dima Hasao ka council kechari atum, labangso alam klangdak pen Dima Hasao kechari atum, a CEM EM atum, labangso aputhak kachesongji aphan atum chakong avedetlo ma. Lamthe theba kepaleji aphan, Assam sorkar along lamthe theba kepaleji aphan atum chakong avedetlo ma. Kopi apotsi itum aphan kejoklo pu abang atum question raise me, arju me, chingki chethan me. Nelitum karjulong ateng bote non hopta isi, hopta hithi ru aphi lo te bangso amonit kejoin nang pu arjulong. Matha. Nangli pulo amo pen laso APHLC, laso aputhak abang ke ghotona thepik pu. Laso ghotona abang ke Karbi Anglong Dima Hasao atum chelangdundedet pusi nangli jongponlo. Lapen neli nangkarju kangtung ke Dima Hasao pen Karbi Anglong Assam sorkar aphan laso isi a post, ST H a post kopilo chojordet pu tong nangli ahin pen kipu kangtung ma, mate koson? Akoi komat aphan Akoi komat aphansi kipi kangtung? Akoi kipi kangtung ke lake Karbi Anglong abang ke Autonomous Council keja atum, council kechari atum lo. Lapen ke Dima Hasao ta Dima Hasao kechari atum lo lake. Chojorpondet pu itum pu nangkok pu lake. Jongsi jorje pulote people ning samri ke. Jorje pulote latum non mat atum complain ra labangso Pritam Baruah aphan pasuntu ko. Anke ilitum ta kroipo je labangso a post jorje pu ilitum ta kroi. Athema neli jongsi nangli pen tangka nang-endetlo pulote, nangli neliphan kapingkhar akam neli nangklemvek nangji. Sitame nangli jongsi, nangli along jongsi neli tangka nang-en-e pulote, nangli nangkapingkhar akam neli klemvedet chot. Kali ma kalang? Joike abang lake. Lasi pini jongsi dak council kechari atum, Dima Hasao kechari atum jongsi chojorje pulote, labangso alam abang ke alangtum non masi lake oppose nangpo, labang ke, labangso Partha Pritam Baruah abang ke, labangso ST H a-quota chok ke-endet abang ke, lake, pa alam aphan ingthanpet nangpo. Ante labangso a-Baruah aphan jongsi ingthanthedet pulote mo kevangjilang arni, nanglitum kopi a-step lo kedengpo ke? Nelitum step kedeng ke lalo chesongpo, number one abang ke. Lapuson kepaklem longde aphan nelitum APHLC a-party pen lake chesongvekpo lapen ke High Court along tame, lake nelitum lamhoi pidam nangkokpo. Lapen lamhoi pidamlo pulote ison bak angthek nangklangji pusi nelitum ning thek kroido. Seta lake nelitum opposition party ta le, laso aputhak ke lamhoi kipi nangji lapu ke di. Non Karbi Anglong amahang neli pu ke di. Karbi Anglong hamphang asong atum dopik, political party atum dopik, lapen ke amutpi alam ke council keja atum ke lake dobomlo, atum jakong do ke ante. Jakong kedo atumsi lake klemvek nangpo. Pilo nelitum opposition party atum anibang ditrak, ditrak, ditrak atum nangji ma. Nangnelo lake, alang thekdaklo ke ante. Thekdaklo lake. Lasi intentionally alangtum lapuson keklem abang ke, itum inglong akhei abang kepavir akamsi keklem. Lasi inglong akhei abang kepavir akam keklem, itum an van nangkethi ahut theklonglok seta langdunding abang ke lake, itum ning samsi lake. Balang dia, Lapen, Lalo, jongsi dak Jorhat asor pusi pu apot, ladak nangliphan karju kangtung mang lalo. Assam Tribal Sangha atumsi Certificate Issuing Authority do Assam along ke, lasi nanglitum APHLC pen labangso aputhak arsikjit pen kachingki kachethanji aphan pine kachingki kachethan dolo ma nanglitum angbong? Alangtum pen itum kachingki than avelang, lalo ma. Alangtum pen itum kachingki chethan avelang la, laso asong ni men nangke. Sitame nelitum mathadamlo. Alangtum responsible asong ke la. La STH aphan kopi koson pen ma kepajokdunji aphan asontin avoreng avarsai nangkeklang pen di. alangtum itum inglong akhei atum kelongji aphan, palongji aphan, alanglitum alongsi responsible do lagi. Lasi alanglitum ta responsible do, lapen amutpi abang ke neli pulo laso Assam Tribal Sangha la aparta akangtui muchot ke lagi council keja atum lo lagi. Dima Hasao Council keja atum lo, Karbi Anglong Council keja atum lo. Alanglitum si ingsamdunri pulote maybe alanglitum ta halaso Tribal Sangha atum ta lake ghotala do, ghotala do pulote lake kachirap ke dolo lake. Kachirap ke dovek lo, kachirap ave pulote lapuson keklem ahe. Athe lake koson api ho, Assam Public Service ke lake mane isi anghoi thepi kangjang lake. Anghoi thepi kangjang. Kethedung anghoi penak lake. Lason anghoi along ke pini mene keklem ta un-e lake. Lasi kopine kethedung atum pen abang atum kachirap ave pulote lapuson keklem ahe lake. Lalo. Pen ethe lam arjang atum nang pamo nangli border alam mate longle phelang cherai kom nangji pu alam aphuthak nangli ahin pen kaningje do, lasi laso alam aphuthak pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke Sixth Schedule area mate tribal area pusi pen ajok nanglitum non tribal aphan voter list ingthan nangji pu anta batai batai sitame chesonglo. Bonsitame patumi hala Bhumi Suraksha Committee pu atum pen pherangke amei kepha do, labangso pherangke amei kepha ahut kaningje Karbi Anglong along khei kaprek kaprek do atum aphan an sitame longle apatta abang Karbi Anglong Autonomous Council pen pivek nangji pu labangso alam kaningje do, labangso aphuthak nangli ahin pen pilo. Sob akhei aphan la, Bengali, Bihari, Bihari, Miya, Bengali, lapen isi Musalman, lapen Bodo, kopi asong, no? Bhumi Suraksha Committee pu. Committee. Labangso condemn lo neli direct si. Condemn lo alangliphan. Alangli Sixth Schedule aron chinine. Lapen Karbi Anglong ke kopi a-songbidhan pensi kejam ala chinine, pen apotsi lapuson nangplanglo. Lasi, ethe alam neli karjulong abang ke, alangli clarification pilo puta ajong na. Sitame alangli lapuson alam kaningje abang ke lake itum condemn lo lake. Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule area, lake tribal area, ladak inglong akhei pen akaprek atum ke patta kelong aphi alam lo dak. Dei, patta kelong aphi alam lo dak, bepar beha keklemji aphan ta, trading license kelongji aphan ta ajakong ave, a-order ave. Tangte konat lo. Latum aron era abang ke Karbi Anglong Sixth Schedule area ke alanglitum kam nangchoklemji aphan vang sitame la arni nangturde aphrang ke latum dak vang longle. Arni nangturdet si latum dak Karbi Sixth Schedule area nangdodunji. Dak kam nangchoklem sa angko dak nangchedam ta arni chilule aphrang atum chedam nangji. Mahano. Lake neli kaningje kali. Inut thekser abang si inut lawyers kaningje lake. Nangtum labangso video clip nangpaklang, nangpaklang. Lapu-an Sixth Schedule aphan jakong kipi. Ante, kosonsi alanglitum dak non tribal atum ladak longle patta kelong po. La komane lake RSS BJP atum ke castigate lo. La BJP atum keklem bom akam lalo ke non ta. BJP atum keklem bom akam lo si, BJP atum si castigate lo, lason ningje non puke toi salam ke ningje tahai lo mene. Lasi alangli kaningje abangphu aphan nelitum condemn lo APHLC party pen ke. Pen lapuson ke mo phin ningje det nai. Lake itum burning issue ateng lo lake. La kosonsi itum apatta lake pi-un lang, itum along lake kosonsi pi-un lang kaprek. Lake kroi thelo APHLC ke kai ke pen kami kroi-un-elo lake. Anu kaprek si patta pidetji puke lake kroi-un-elo. Patta kipi ta det chojor lo lake. Longle si det ma didi. Ma pulo di. Longle si det, alongle le avedet itum akhei lo ta le dui. Lalo mena lake. Ante isi alam. Bonta non lom, non theklong bom do. Non lom. Suri bom lo, non tribal atum tame council along pen patta ke-en. Dun tu laso patta dokok titi ko, na pensi kedolong kok titi lo, kopi ajoine pen laso patta abang dokok titi lo ta. La patta non tribal atum. Arnisi arnisi ke netum sorkar vangvekji ke lake. Vangvekji, council charivekji, netum charivekji lake. Kachipindak pu alam ke lo, ke overconfident pu alam ke lo. A-result pen netum keklem kedam kadokave pen netum kachethekdam lo. Charivekji halaso ahut alangtum chematha. Ahok. Assamese pen. Alangli Assamese pen. Oi, press meet lo ko ma. Nang deng dong beda. Chang phina. পোনপ্ৰথমে সন্মানীয় সাংবাদিকসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ যে আজি আমি আপোনালোকৰ মাতা অহাৰ কাৰণে, অহাৰ কাৰণে যে আমি আজি আপোনালোকৰ আগত কেইটামান কথা অৱগত কৰিম। প্ৰথম কথা হৈছে যে অসম লোক সেৱা আয়োগৰ যিটো APSC, যিটো আছাম public service commission, যিটোত মানে আমাৰ জনজাতিৰ কাৰণে যে যিটো পদ দিয়া আছে, এটা ৰিজাৰ্ভেশ্যন, তাত মানে এনেকা হৈছে যে OBCত সেই পদটো দিয়া হৈছে ৰিজাৰ্ভেশ্যনত, যে তাত আছে আপোনালোকৰ, কৈছো। STH কিমানজন আছে, OBC কিমান, কেনেকা? টোটেল হৈছে চাৰিটা পোষ্ট দিয়া আছে তাত, পদ দিয়া আছে। এজনত মানে মহিলাৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়া আছে, বাকী তিনিজনত আমাৰ ST কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে। কিন্তু তাতে এনেকা হৈছে ঘটনাটো যে এজন মানুহ, OBC মানুহ, তেখেতৰ নাম হৈছে পাৰ্থ প্ৰতিম বৰুৱা। তেখেতৰ, son of late প্ৰিয়া ৰঞ্জন বৰুৱা। তেখেতৰ ঠিকনা হৈছে বুদ্ধ বিহাৰ গাঁও, ৰাজাবাৰী। তেখেতৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈছে যোৰহাট। সেই পদত কেনেকা নিযুক্তি কৰা হৈছে, আমাৰ এইটোৱে দাবী। কেনেকা পালে, কোনে দিলে, এইটোৱে প্ৰশ্ন। যে তাত STH বুলি লিখা আছে, আপোনালোকে এডভাৰটাইজ দিয়া আছে। আপোনালোকে চাব তাতে পাৰে। STH বুলি তাত লিখা আছে। তেখেতে STH হয় জানো? এজন OBC মানুহ কেনেকৈ পদটো কেনেকৈ পালে, এইটো প্ৰশ্ন। যে তেখেতে ভুৱাত কিবা জনজাতি হৈ পেলাই সেই পদটো লোৱা হৈছে নেকি, এইটো প্ৰশ্ন। এইটোৱে প্ৰশ্ন। আমি সেইটো আশা দিছো যে তেখেতে ভুৱা জনজাতি হৈ পেলাই তেখেতে সেই পদটো লোৱা হৈছে নেকি, কেনেকা পালে, যে STH এই পদত কেনেকা পালে, সেইটোৱে প্ৰশ্ন। আৰু কেনেকৈ নিযুক্তি কৰিলে তেখেতক, কেনেকৈ নিয়োজিত কৰা হ'ল তাক, তেখেতক, সেইটোৱে প্ৰশ্ন। কোনে সাহস দিলে? কোনোবা ইয়াত পাক চক্ৰ সোমাই পেলাই লিপ্ত হৈ আছে নেকি, এইটো প্ৰশ্ন। কোনোবা বৰ্তমান শাসন চৰকাৰ কোনোবা সোমাই আছে নেকি ইয়াত, যে ইয়াত জনজাতিৰ কাৰণে যে ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে বুলি আজিলৈকে গম পোৱা নাই নেকি? কিয় চকু পৰা নাই নেকি যে বৰ্তমান এইটো ছ'চিয়েল কিবা সামাজিক মাধ্যমতে এইটোতো চৰ্চিত হৈ এইটো বৰ্তমান ভাইৰেল হৈ গৈছে, আপলোড হৈ গ'ল যোনটো এডভাৰটাইজ আছিলে, আজিলৈকে কি চকু পৰা নাই নেকি? ক'ত গ'ল নহ'লে? আমাৰ আছাম ট্ৰাইবেল সংঘ বুলি এটা আছে নহয়, আজি ক'ত? কিয় নিমাত? তেখেতসকলৰ কিবা চকুত নপৰিল নেকি এইটো? আৰু এটা আছে, এটা ST মৰ্চা। ক'ত গ'ল? তেখেতসকল ক'ত গ'ল? সোমাই আছে নেকি? কিবা জনজাতিৰ সুৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে কাম কৰিছে না, না OBC কাৰণে বিক্ৰী কৰিবৰ কাৰণে কাম কৰিছে? সেইটোৱে প্ৰশ্ন আমাৰ। আজিলৈকে দেখা নাপালে নেকি? সেই কেনেকৈ হ'ব পালে? সেইটোৱে প্ৰশ্ন এতিয়া। ST মৰ্চা মানে BJP, BJP হয়। BJPৰ কথা কৈছে নেকি? অ। যি কি নহওক, তেখেতসকলে ST হয়। ST হৈ পেলাই মাত মাতিব লাগে। কিয় নামাতিল আজি? আজি ক'ত গ'ল? কিবা ষড়যন্ত্ৰ আছে নেকি ভিতৰুৱা? বিক্ৰী কৰিছে নেকি এইটো পদত? বিক্ৰী কৰিছে নেকি? সেইটোৱে প্ৰশ্ন। এইটোৱে প্ৰশ্ন। ST মৰ্চাৰ নাম লৈ পেলাই OBC কাৰণে সহায় কৰি আছে। সহায় কৰি আছে। ভিতৰে ভিতৰে কিবা হৈছে নেকি? লিপ্ত হৈ আছে নেকি ইয়াত? বিক্ৰী কৰা কিবা লিপ্ত হৈ আছে নেকি নহ'লে? এইটোৱে প্ৰশ্ন। আজিৰ দিনত মাত মাতিব লাগিছিলে। কাৰ কাৰণে সুৰক্ষা কৰিব লাগে? ST মৰ্চা আৰু কিবা ট্ৰাইবেল সংগঠনৰ কাৰণে সুৰক্ষা কৰিব লাগে। আজি কাৰ্বি আংলং six schedule area হয়, জনজাতিৰ কাৰণে ইয়াত অধিকাৰটো দিয়া হৈছে। আৰু ডিমা হাছাও জনজাতিৰ কাৰণে কিবা অধিকাৰ দিয়া আছে? যে য'ত যি কি নহওক, যে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিলে, তাত যি কি নহওক, STH কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশ্যন থাকে। এইটো এটা হওক, দুটা হওক, 10টা হওক, এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন থাকে। প্ৰায়ভাগে আমি দেখি আছো, দেখি আহি আছো আমি এনেকা কৰি। বৰ্তমান এনেকা নিযুক্তি কৰি আছে। আজি কি হ'ল নে, ঘটনাটো কেনেকা ঘটিব পাৰে? না চৰকাৰৰ অৱহেলাৰ কাৰণে হৈছে নেকি এইটো? আজি চৰকাৰ ক'ত গ'ল নহ'লে? সেইটোৱে প্ৰশ্ন। আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰো মই, এই পাৰ্থিৱ প্ৰতিম বৰুৱা, তেখেতে কেনেকৈ এই পদত সোমাব পালে, এইটো প্ৰশ্ন। তেখেতক জানি বুজি সোমাইছে না, না কাৰোবাক কিবা গাফিলতি কৰি পৰাই সোমাইছে? না কিবা তাক প্ৰৱচনা কোনোবা আছে নেকি? এইটো প্ৰশ্ন। কেতিয়াবা চৰকাৰৰো কিবা জড়িত আছে নেকি নহ'লে? ইয়াত আমাৰ ST সকলৰ বহুতে ইয়াত মেধাৱী ছাত্ৰ আছে। মেৰিট লিষ্ট যোন ধৰি লওক পাছ কৰিছে, সেইসকল আজিলৈকে পোৱা নাই। তেখেতে কেনেকৈ পালে নহ'লে? কাৰ ভুলত নহ'লে এইটো? চৰকাৰৰ ভুলত। STত সুৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে না, না আন বেলেগক কিছু সহায় কৰিব লাগে? ST মৰ্চা ক'ত? ট্ৰাইবেল সংঘ ক'ত আজি? আজি আমাৰ কাউন্সিল ক'ত? বৰ্তমান শাসন চৰকাৰ ক'ত? আজি মাত মাতিবলৈ লাগে নে নালাগে? ইয়াত এডভাৰটাইজমেণ্ট অলৰেডি ছ'চিয়েল মিডিয়াতে ভাইৰেল হৈ গৈছে, আজিলৈকে একো মাত মাতা নাই। আমি দুখ পাইছো, এইটো চৰকাৰ দুখ পাইছো। নিজৰ পদতে আনক দি দিছে, নিজৰ থালিত বেলেগক দি দিছে। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত কেইটামান পোষ্ট আছে, আপোনালোকে চাওক, কেইটামান পোষ্ট? চাৰিটা। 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 আৰু OBC বেলেগ ত কিমানটা পোষ্ট আছে? OBC ত আপোনাৰ চাওক, 23টা। 23টা, 23, আৰু 23। এইফালে উইমেনটো সাতটা আছে। সাতটা পোষ্ট। মহিলাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ সাতটা ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে। মানে টোটেল আমাৰ লগত কিমান পাৰ্থক্য আছে নহয়, চাওক। 30 আছে টোটেল। সেই চাৰিটাত যদি পদত যদি বেলেগকে যদি OBC যদি কাঢ়ি নিয়ে, আমাৰ OBC দিয়া হৈছে টোটেল 30 পোষ্ট। আমাৰ ST, ST এইটোৱে প্ৰশ্ন। দিয়া হৈছে তোমাৰ চাৰিটা। আমি সেইটোৱে দাবী যে যাতে সেই মানুহজনক এই পদৰ পৰা কেঞ্চেল কৰিব লাগে অতি সোনকালে। এইটোৱে অনুৰোধ, বিশেষ অনুৰোধ। এইটো আহ্বান জনাইছো আমি, চৰকাৰক আহ্বান জনাইছো আৰু অসম, কিবা, আছাম ট্ৰাইবেল সংঘতে আমি এইটোৱে আহ্বান জনাইছো। আমি ৰিকুৱেষ্ট, আমি অনুৰোধ কৰিছো, আপোনালোকে বিনম্ৰ অনুৰোধ যে সেই পদৰ পৰা তেখেতক কেঞ্চেল কৰিব লাগে। যদিহে কেঞ্চেল নকৰে, যদিহে কেঞ্চেল নকৰে, আমি সেইটোৱে সন্দেহ থাকিব। কিন্তু কোনোবা ইয়াত অভ্যাসন কৰি পেলাই লিপ্ত হৈ আছে, প্ৰেক্টিচ কৰিছে কোনোবা, কোনোবা শক্তি লৈ পেলাই, আমি সেইটোৱে দাবী। যদি নকৰে, সেই পদৰ পৰা যদি কেঞ্চেল নকৰে, আমি সেইটোৱে, আমি ভিতৰুৱা কিবা ষড়যন্ত্ৰ আছিলে আমি সন্দেহ কৰিম। অতি সোনকালে এই পদৰ পৰা কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আমি APHLC দলৰ পৰা সেইটোৱে দাবী। যদি নকৰে, তেখেতক কেঞ্চেল নকৰে, কিন্তু আহি থকা দিনটো আমি আৰু তাৰ ওপৰত আমি আকৌ আগবাঢ়িম, আমি বিৰোধিতা কৰি থাকিম। এইটো কেঞ্চেল নোহোৱালৈকে আমি আৰু থিয় দিম আৰু আগবাঢ়ি থাকিম। আৰু এটা কথা, BJP চৰকাৰক কম বৰ্তমান, কোনে শাসন কৰি আছে না নাই? বৰ্তমান শাসন কোন? BJP চৰকাৰ চলি আছে। তেখেতসকলে আমি দুখ দিম। আজি কিয় তেখেতৰ কেনেকা দিব পালে, এইটোতো মই এটা কথা ক'ম। এই যে এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ যিটো পোষ্ট আছিলে, সেই পোষ্টটোত যে ক'ত ৰিজাৰ্ভেশ্যন হৈছে, আপোনালোকক এই ঠিকনাটো দি আছো যে, গিলিমাৰা ডিভিজন হেডকোৱাৰ্টাৰ ঠিকনা কেনেকা তাত গৈ পালে ন? সেই মানুহজনক, তেখেতৰ ঠিকনা য'ত পোষ্ট হ'ব, তাতে আছে। আৰু এটা কথা যে BJP চৰকাৰে যেতিয়া শাসন আমোলত আহিছে, তেতিয়া ৰাইজৰ কি জনাইছে যে চৰকাৰৰ যন্ত্ৰ প্ৰতি যে কোনোবা দুৰ্নীতি, ভ্ৰষ্টাচাৰ কৰিলে আমি কঠোৰভাৱে আমি কোট লৈ থাকিম বুলি গাই আছিল, সেইটো কথাটো। আজি ক'ত? সেই প্ৰতিশ্ৰুতি ক'ত গ'ল? তেখেতে চৰকাৰক শুনাইছিল, আহ্বান জনাইছিল যে যিসকলে যে দালাল ৰাজ চলাই আছিল, তেখেতসকলক আমি উৎখাত কৰিম বুলি ৰাইজক আগত কিন্তু প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল। আজি ক'ত? আজি এইটো কি অবৈধভাৱে এই পোষ্টটো দিয়া হৈছে নহ'লে? আজি ক'ত নহ'লে? চৰকাৰ, ৰাইজৰ প্ৰতি তেখেতে জনাইছিল যে সতৰ্কবাণী শুনাইছিল যে যিসকলে দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰ কৰিলে আমি তেখেতসকলক আমি উৎখাত কৰিম বুলি ৰাইজৰ আগত গাই আছে। আজি সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আজি হেৰাই গ'ল। সেইটো কাৰণে এইটো চৰকাৰটো মই আপোনালোকৰ আগত কৈ দিছো, অস্তিত্বহীন চৰকাৰ এইটো। য'ত নেকি সাধাৰণ জনতা কেৱল হাহাকাৰে কৰে, কেৱল হাহাকাৰ কৰে। আজি এনেকা কেনেকা ঘটিব পালে, সেইটোৱে প্ৰশ্ন। আৰু তেখেতসকলে যিসকলে যে দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰ কাৰণে যে তেখেতসকলে যে কোৰ্ট গৈ আছিল, সেইসকলক কেনেকা মানে উৎখাত কৰিব লাগে, কেনেকা উঠাব লাগে, আজিলৈকে সেই মাতটো নামাতিলে। আজি সেইটো চৰকাৰ ব্যৰ্থ হৈছে নহ'লে। ৰাইজক কেৱল হাহাকাৰ কৰে, কেৱল গাফিলতি কৰি থাকে, প্ৰৱঞ্চনাহে চলি আছে এইটো চৰকাৰটো। সেইটোৱেই দাবী আমাৰ, যাতে আহি থকা দিনটোত এনেকা যাতে ST H যিটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন আনক পদটো যাতে নিযুক্তি নকৰে, সেইটোৱে কাতৰি অনুৰোধ, সেইটোৱে কাতৰি অনুৰোধ যে যাতে আমাৰ ভাগটো লোকক থালি খাব দিব নালাগে। যি কি নহওক, BJP চৰকাৰ চলি আছে, যিমান কৰিলেও, যিমান মাত মাতিলেও কিন্তু দুখটো BJP চৰকাৰ দুখ দিয়ে। সকলো দুখ নন্দ ঘোষ বুলি কয় নহয় আছামিছে তাত, হয়নে? সকলো দুখ নন্দ ঘোষ বুলি কয় নহয়। তেতিয়া চৰকাৰ কোন চলাই আছে? BJP চৰকাৰ চলাই আছে। সেইটোৱে আমাৰ দাবী, যাতে সেইটোৱে আহ্বান যে আহি থকা দিনটো যাতে এনেকুৱা পদটো বেলেগ OBCত যাতে পদবীটো নিদিয়ে। সেইটোৱে আমাৰ দাবী, মূল দাবী। ST 8 জাগাত OBC কেনেকৈ সোমাব পালে আৰু এইটো বস্তু কেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা হৈ গ'ল? আৰু দায় কাক দিব বিচাৰে এইটো? এইটো দায়টো চৰকাৰ। চৰকাৰ। চৰকাৰে হ'ব দায়িত্ব। চৰকাৰৰ দায়িত্ব আছে। মই সেইটোৱে কৈছো। অসম চৰকাৰৰ দায়িত্ব আছে। এইটো চৰকাৰ, বিজেপি চৰকাৰ, কোনো দায়িত্ববোধ নাই। এইটো চৰকাৰটো চলোৱা কোনো দায়িত্ববোধে নাই। আজি কেনেকা যে ঘটিলে নহ'লে? কোনো দায়িত্ববোধ লোৱা নাই। আমি সেইটোৱে বিচাৰিছো যে যাতে বিশেষকৈ তদন্ত কৰি পেলাই আওতালৈ আনিব লাগে, সেই পদটো যাতে, এই পদটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে, সেইটোৱে দাবী। APSC নিযুক্তি প্ৰক্ৰিয়া কেলেংকাৰী হোৱা বুলি আপোনালোকে দাবী কৰিছে। হয়। আপোনালোকে তথ্য সহকাৰে দেখুৱাইছে। হয়, হয়। উচ্চ পৰ্যায়ৰ তদন্তৰ বাবে আপোনালোকে APHLCৰ তৰফৰ পৰা হয়। আপোনালোকে অনাগত দিনত কি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব? যদি সেই পদটো যদি কেঞ্চেল নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি উচ্চ ন্যায়ালয় চাপিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আমি আইন প্ৰক্ৰিয়া যদি আমি আগবাঢ়িম আৰু আমি মাত মাতি থাকিম যে সেইটো পদ যদি কেঞ্চেল নকৰে, আমি মাত মাতি থাকিম, আমি আছো, থিয় হৈ থাকিম। কাৰণ আমাৰ ST 8 সকলৰ বহুত মেধাৱী ছাত্ৰ আছে, আজিলৈকে পোৱা নাই। কিয়? ইয়াত কোনো অভ্যাসন কৰি বা লিপ্ত হৈ পেলাই সেই কাণ্ডটো কৰিলে বুলি আমি সন্দেহ কৰিছো।